Ngaha usanga ari imvubu ngaha zahane. Nani no, ubona we witeze kuzogaruka muri rino shamba, no? Vraiment, mpaka ndamuronse. Kuze ntakwibuka, kuze ntakuzi, bijya byose ngo mwarakundanye, nta kintu na kimwe urumva, nta na kimwe azi. Akora ku kibuga c'indege, ntutangara? Ahubwo ndumiwe. None mwinyishu media musigaye mufise n'ibibuga vy'indege? Je nanje natangaye, numiwe eba eh? Nibiki wowe? Ah, Ahantu umenga ndabonye urubu eba. Je gusa je numva ntameze neza. Bakuzi ba Nyinshi Media, murakomeye, meze fresh, muri good, meze okay. Je bana, je meze neza cane. Gusa twege turiko turava muri rya shamba dutaha nkuko mutubona. Kuze yari yatuzindukanye tuje kurondera muri iri shamba, turamubuze. Ubu rero turi mu nzira dutaha. Urabona ko tugeze ahantu abantu barima mu ndimiro. Gusa iri shamba riri hagati, harimwo ahantu barima indimo. Ubu rero turiko turataha, murabona uru ruzi. Uru ruzi nyimba bagwita muzazi, nyimba bagwita nde, je ntago nzi neza ukuntu bagwita. Sinzi ko ari impanda, sinzi ko ari hehe, sinzi ukuntu bagwita uru ruzi, ariko twamubuze. Sasa sister, kunsiga kuze wawe twamubuze. Je numva ata n'amahoro mfise mbere. None iri shamba waribonye gute? Nko mu buntu atembereye ahantu irya mbere, je kubera risanzwe ndarizi, nkaho watembereye iri shamba ubwa mbere, wasanze rimeze gute? Ahubwo mbere nje nibaza kuze ko ari n'akaroge kuze muri rino shamba rimeze uko. Iri shamba mu bantu basanzwe barizi bavuga yuko harimwo ibintu by'amadayimoni, hari ibintu by'amashetani. Amashetani? Uzi mpa genda bukebuke. Ya, abakobwa ya. Hano rero iri shamba ririmwo ibintu by'amadayimoni, ririmwo ibintu by'amashetani, ririmwo ibintu abantu bibasiga ubwenge. Ko je mbona muri iri shamba hariyo abantu baca ivyatsi risaba musaza. Ivyo vyatsi none mubikuye hariya mw'ishamba hagati? Iri shamba ni iry'abungere, ni iry'abantu eba ni hatari. Ariko harya usanga harimwo ibigori by'abanyagihugu bivye. Urabona ukuntu bagenda barasaze, unacoka. Cane. Iri shamba none wabonye rimeze gute? Rimfise amafraîcheur? Ahubwo kuze ni n'umusazi kuze mw'ishamba nk'iri. Vraiment, je na jewe iri shamba, vraiment, umunsi wa mbere narizamwo narahuyemwo n'ibintu, nta bintu mumva binuka ngaha. Genda aho usanga ari imvubu zigahane. Nani no, ubona we witeze kuzogaruka muri rino shamba, no? Vraiment, mpaka ndamuronse. Kuze ntakwibuka, kuze ntakuzi, bijya byose ngo mwarakundanye, nta kintu na kimwe urumva, nta na kimwe azi. Akora ku kibuga c'indege, ntutangara? Ahubwo ndumiwe. None mwinyishu media musigaye mufise n'ibibuga vy'indege? Je nanje natangaye, numiwe. Hariya ngo hari ibibuga vy'indege, ngarenga ngo ntibansige wabonye ukuntu ngo ni mu ndege, ngo ntibamfate. Ubwo kuze ntibamuroze ga ntare? Je sinzi, ngira baramuroze, je nama. Kwanza ngaha none indege yurira uko ashitse? Ivyo bintu yabikuye? Je sinzi, hata twigire ngo hariya mw'ishamba ngo hariya amasigiteri. Izo segiteri imba zitwara Nare abandi. Numva ndushe gusa naho ndiko ndatwenga, nabwo ndyohewe. Ndababaye. Akababaje umutima none ntuzi ko kazindura amaguru. Aha ntakunda aha twavyagaye. Asha, iri shamba ni ngorane. Ibi bintu navyo mu nzira. Iri shamba ndayitinya, habamwo ibintu vy'ibitegatega, ibintu vy'ibirozirozi. Urumva? Nare nk'ivyo ni biki? None ibaza ibintu vy'ivyatsi nk'ibi. Nta kibazo. Akuna je none we je nirirwa ndazunguruka iyo hose. Uratera umugere. Sasa none ubona twege batubarira, urumva twege kuri idini ry'iwacu ritwigisha, batubarira ibonye ikintu mu nzira, ibuye canke igikucukura, utoro kigeze inyuma. Nuca ugenda ukiteresha umugere. Twende, je ndi intare. Sawa. Sho je gusa rero numva ibinyanya mu kuguru. Nyanya mu kuguru? Ibinyanya iyagaze mu ntege iwawe, ibinyanya niho bica bihera, kubera nciye numva ibinyanya. Ntakundi, have tugende. Ndagutwaza ishakoshi. Ah, je isakoshi, abakobwa mu gisagara, ndaguha isakoshi iwanje, uca ugenda uriruka. Oya, navyo navyo nakora basi niyizeye nje, ari kubera iki nakwizeye, ndakuvana hariya uza kumfasha kurondera. Amace ndaguha isakoshi iwanje, uca ushira mu mugongo, uce wiruka. Oh, ushatse kuvuga ko basi atari n'ivyanje birimo? Sha, je sindushe, je ahubwo je imbere, aje imbere, genda ngo ndamuhe, ngo ndaguha isakoshi iwanje. Bakozi Nyinshi Media, ave baze ndabatera inkuru, abakunzi banje. So bakozi Nyinshi Media, abakobwa mu gisagara umuhaye isakoshi ngo ngagufashe, aca yiruka. Je warigeze kubipima, urabibona ko nabigetse. Ibaze nk'ako kajwi warukoresheje ngo nturushe, ngo ndagutwaza isako. Oh, okay, tureke guterana Aya amagambo. Mamiliyoni. Sawa, tureke guterana amagambo. Atabyo ushaka bireke, tugende. Ah, ah, tugende, sindushe. Je ubona Mbona n'ivyanzanye atari na Ah, ah, none je ubona noruha, we nawe utararuha, acha izo masystème. Aya nitolee maneno baba. Yaje gusa numva ibinyanya mu kuguru, n'ingorane. None byabandanyije. Iyagaze bavuga ngo umuntu mutararyamana yiyagaje, ngo ibinyanya bica bihera. Je ariko je ntibihera, nikupatie begi. Okay, yo. Nawe ntize ayo marori yawe, ndagutwaze warusha ayo urabangutse, agugwa 2000. Nanje ndaguha ibege rimwe amamiliyoni. Ntaco, tubireke basi, utabikunze ntaco. Ya frappe. Ntare. Bituganye. Ce numva ibinyanya muri uku kuguru, n'ingorane ya. Kandi iri shamba rimwe abasenya inkwi, abagira hano. Sawa musaza, ndakubaze, nta muntu mboneye hajya yariko araragira? None ibyo bikuye? Abatipe basenya inkwi, have mbaze uyu uwungira aramuzi. Sawa mani, ibiboro bikuye? Aho hirya. Hariya mw'ishamba? Yego. None iri shamba, none hari abantu bavuga ngo ni ishamba ry'urukundo, nibyo? Nasha, nkeka ari byo. Abakobwa ukunda guhura bagenda baragiranirayo ibintu? Oya. N'abahungu? Oya. Bariyo, je ko naba ndababona iyo ngiye. Nkabona. N'abungere abe basi ntibariza, aba baragiye ngaha, abo usanga babize. Hirya mpene iratwawe. Oh, impene iratwawe, ndayireke. Ah, nawe nkaho usanga utazi no kurasa inyoni. Zara ndakwereke, je ndakwereke ukuntu barasa. Fatira micro. Zana ibuye ndakwereke. Ana nkunda ndamwibwira. Urabona? Bakunzi Nyinshi Media, ngomba nige kugema, nigire kuri ubu. Turabe ko muzi kugema. Nemaze iri shamba ni rinini cane. Ngana shamba. Hari hose si amashamba, hariya hose. Ah, twere tuvuye hariya, hariya muratanguye gushika rero mu mirima neza. Ico gituma hari ibigori. None hariya ndo n'abantu bakunda kuja gutemberayo baba bagiye mu biki? Aya, ayo mazi aya yanywa. Ubwo ruziba. So bakunzi ba Nyinshi Media, murabona jesa gusa rero je numva rero hagi numva ibinyanya. Fatira kwanza kiba. Bobo, je tori ibege yawe, je numva ibinyanya mu kuguru. Numva ukuguru gutanguye kugagarara. Mu muzigo wanje. Problem. Twigiye tugende tubandanye. Abahungu tubahe. Maze fresh. Gusa aha niho hari inzira. Canke aha yo gushika hariya, kugira tuzoshika hariya kwikaburimbo. Aha naho hajya harahomotse. Je mfise ibiro vyinshi, nguyeyo. Nicire ngaha. Iyo baraheba. Ave twicire ngaha, iyi niyo nzira igoroye, inzira ya hafi y'amazi abatwa. Je nanje sindi umutwe, ndi umwene gihugu. Eba je gusa je numva ntameze neza mu kuguru. Eba je bobo zimya kamera twigire turara microphone, je numva nahevye no kuvuga. Eba je Nibiki wowe? Ah, ahantu umenga ndabonye urubu. Eba je gusa je numva ntameze neza.